Sir, na·a mija aganichim Jadinggiko division nangjawa nimna NGO-rang jegala nima, ia baria NGO-rang jegalachim? Division nangja ong·ja, district-ni bidingosa ong·e. Ingna iara na·simang gisik ra·ama ra·jaengenma, anga somoio Jadingni district-na dakgrikna gita anga aro angni party-ni, NPP-ni dilgiparang, jekai an·chingni block-ni president Mr. Walter Sangma, aro dingtang dingtang leader-rang, chinga re·angemna chinga CM-koba grongaha. CM-ko grongemna chinga district-ni gimin janapa aro dabianikoba dakaha. Uno an·chingni ka·sara Chief Minister-ba bilongen positive ong·en, namen aganchakaha ua somoio. Indiba uni ja·mano aditani somoini ja·mano angkosan ong·ja an·chingni block-ni president, teng·e pagipakoba, aro an·chingni ka·sara Chief Minister-koba gitcham NGO-rang grongaha, jekai Raksamgre aro Tikrikillani, uamang re·baemna, chingade inode bak ra·na sikja, chingnade West Garo Hills-on chingade dongna gita sikenga, chingade Dhadingode bak ra·na sikja. Ian bisongchi memorandum-rangkoba submit ka·aha. Uni gimin ua somoio indakgipa ong·ani a·selo, maina Raksamgre, Tikrikilla, Phulbari, Rajabala, Selsella aro Dadenggre. Ia gimikko man·chapesa district gitalde ong·katgenchim. Indiba indakgipa ong·ani a·selo iakode dontongna nangaijok. Uni giminsa da·o indakgipa demand-rang oe beben chinga gimik support ka·a aro da·oba chinga kamko ka·enga. Aro da·oba chinga uamangko convince ka·na jotton ka·enga. Maina iarangko dakode melijawa. Maina Dhading district dakemna damde Tikrikillaming Raksamgrede namen bisongnade jakkiprojawaha. Maina jangchiode chiktak Dhading district ga·akon bisongde Dhading district-o ga·bongbatenba an·tangni district, West Garo Hills district-ni ang·a. Uni gimin uan dakgipa technicality dongani gimin uarangde namen da·o gita government-naba dakgipa melijaha, uni giminsa ua somoio dontongna nangaijok. Indiba jeba ong·bo, da·oba chinga uko kam ka·enga, aro party-ni leader-rangba gimikan da·onaba uko an·ching maidake solve ka·na man·gen. Chinga Raksamgre aro Tikrikillani dilgiparang baksa chinga golpoenga. Nimi mijalo NGO-rang jegalatachim biade Alex Sinha propagandasan ong·aia, mamung jegalani dongja, nimi jegalatachim. Iade anga aganjaenga mo. Iakode songbadrangon gataha, iarangkode mijan an·ching local news channel-rangoba nikna gita man·a. Iade angni katta ong·ja. Jegitaba bisong aganchikan mo. Iade the truth is the truth. Inode gimikan niknara man·enga. Uno miting NGO-rang sawa sawarang ikode bang·e sandinaba nangja, unon nikna gita man·aigen. Songbadrangon gatpila, ua somoio. Shillong Times-on agatpila anga chanchia ua somoio article. Uni gimin jegitaba bisong agankan, politics-ba agankan, jegita agankan. Indiba truth is truth. Jekon gataha, ukode an·ching gimikan sakanti nikna gita man·a.